Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Лайӑххипе юнашарах ҫитменлӗхсем те пур. Куславккасем кӑҫалхи ҫур ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑра 200 000 ытла тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Строительсем професси уявне палӑртаҫҫӗ. Туслӑх пултӑр ӗмӗрех. Шупашкарта финн культурин кунӗсем пуҫланчӗҫ. Куславккара туристсемшӗн кӑсӑкли нумай, анчах та йӗри-таврари тирпейсӗрлӗх кӑмӑла хуҫать. Вырӑнти предприятисем мӗнлерех ӗҫленине, ҫынсем кунти пурнӑҫ пирки мӗн шутланине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри кӑҫалхи ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май хакларӗ. Тӗлӗнмелле илемлӗ, чуна тыткӑнлакан ҫӗрте вырӑн тупнӑ Куславкка тӑрӑхӗнче паян 21 000 ытла ҫын пурӑнать. Йӗри-тавра кашласа ӳсекен вӑрмансем, таҫта ҫити тӑсӑлакан уйсемпе хирсем, юнашар юхса выртакан анлӑ Атӑл. Пӗрре пӑхсан юмах тӗнчи тейӗн. Шӑпах кунта туризм тытӑмне аталантармалла. Курмалли-пӗлмелли те Куславккара чылай. Анчах та кунтах туса ҫитерейменни те сахал мар-ха. Акӑ Куславккари Герцен урамӗнчи 12-мӗш ҫуртпа юнашар вырнаҫнӑ котельнӑя илер. Юхӑнчӑк ҫивитти тӑрринче йывӑҫсем ӳсе пуҫланӑ. Хула илемне тӗксӗмлетнипе танах таҫти шӑтӑк-ҫурӑка кӗрсе тухма хатӗр шӑпӑрлансемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать вӑл паян. Крыша тӑрне те улхаҫҫӗ. Унта ӳке парсан та урисене ватаҫҫӗ пуль тесе, ан ватчӑр тесе питӗ хамӑр та питӗ, мӗнле каламалла, Хумханатпӑр. Хумханатпӑр. Юрӑхсӑра тухнӑ усӑ курман ҫуртсем вара татах та пур-ха. Вӑхӑт никама та кӗтмест. Хӑй чуппипе пӗрмай малалла шӑвать. Часах хутса ӑшӑтмалли тапхӑр ҫывхарать. Хулара вырнаҫнӑ 9-мӗш номерлӗ котельнӑя иртнӗ ҫулччен Мускавра шутланса тӑракан пӗрлешӳ пӑхса тӑнӑ. Анчах та вӑл панкрута тухнӑранпа кунта пачах та юсав ӗҫӗсем ирттермен. Ҫапла халӑха вӗри шывпа тивӗҫтересси чӑрмавлӑ пулса тухнӑ. Ҫитменлӗхсене пӗтерме сахалтан та 2 миллион тенкӗ кирлӗ. Малашне котельнӑй ӗҫне йӗркелесе пыма Чӑвашгаз организацин ертӳҫине Сергей Варлашкина шанса панӑ. Палӑртнине вӑл республика Пуҫлӑхне юпа уйӑхӗ пуҫланиччен пурнӑҫлама шантарса каларӗ. Малалла пирӗн ҫул Куславкка хӗрринчи Чкалов, Ленин тата Рабочи урамӗсем еннелле выртрӗ. Вырӑнта ача сачӗ, аптека, медпункт пулманран кунта пурӑнакансен Куславккана ҫӳреме тивет. Ҫул ҫӳрев хакӗ сахалтан та кунне 72 тенке кайса ларать. Ничего нет минӗн. Чиперккеҫӗм, чӑннипех те нимӗн те ҫук. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пӗтӗмпех пурччӗ. Мӗн тума эпир ӗҫлерӗмӗр? Ҫав тери киревсӗрлӗх. Кунта пурӑнакан халӑха ҫулсем ҫукки те канӑҫ памасть. Кирлӗ чухне васкавлӑ пулӑшу машини те палӑртнӑ вырӑна ҫитейменрен ҫӳлтен парасса кӗтсе тӑвӑнса ҫитнисем хӑйсен вӑйӗпе кирпӗч хурса ҫул сарнӑ. Пирӗн кунта ҫул пулман. Малтан питӗ Питӗ пысӑк пулнӑ, ҫуркунне те машинсем те кӗреймен. Кӗркунне, ҫуркунне вообще кӗме пулман. Хӗлле, хӗлле хоть тракторпа хыркаласа кайнӑ. Вара эпир ҫак ача сачӗ ҫунсан ҫав кирпӗче кайса ыйтрӑмӑр та мӗне хула управленине, администрацине пире илме хушрӗҫ, пожалуйста терӗҫ. Вара эпир пӗтӗм кӳршӗпе пуҫтарӑнса камӑн мотоблок тележка урапаллӑ пур, ҫавсем вара турттарса, эпир пушатса, вара эпир хамӑрах ҫак кирпӗчсене хутӑмӑр. Халь ӗнтӗ милый душа Пӗтӗм машин пирӗн урампа чупать. Куславкка ҫур ҫулхи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май эпир маларах асӑннӑ ҫитменлӗхсене тепӗр хут пӑхса тухрӗҫ. Вырӑнти ертӳлӗх вӗсене тӳрех пӗтерессе шантарса каларӗ. Паллах, куславккасен пӗтӗмпех япӑх тесе калама пултараймастпӑр. Маяковски урамӗнчи иккӗмӗш ҫурт таврашӗнче чечексем ешереҫҫӗ, ачасем хӑтлӑ та илемлӗ вӑй лапамӗнче вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Уже 16 лет здесь живем. Кунта эпӗ 16 ҫул ытла пурӑнатӑп. Акӑ пӗлтӗр тавралӑха илем кӗртес программӑна хутшӑнса пире кунта ачасем вылямалли лапам лартса пачӗҫ. Хамӑр вӑйпа чечексем лартрӑмӑр, шӑваратпӑр вӗсене. Вырӑнти бюджета Куславккара вырнаҫнӑ хӗрарӑмсен колонийӗ те сахал мар тупӑш кӳрет. Кунта тӗрлӗ сӑлтавпа лекнӗ хӗрарӑмсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ, кӗпе-тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Раҫҫейри хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсем валли ҫуллахи-хӗллехи ҫар формисем, предприяти-организацисем валли ӗҫ тумӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗшӗн уйӑхсерен шалу илсе тӑраҫҫӗ. Куславккасен пысӑк савӑнӑҫӗ – тӗп больница. Ӑна пӗлтӗр тӗпрен ҫӗнетнӗ. Паян та кунта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑта Куславкка районӗнче 19 фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлет. Земство тухтӑрӗ программа. Программӑпа района 3 врач ӗҫлеме килнӗ. Ҫапах та ку ҫителӗксӗр-ха. Пирӗн ялта, например, курас вара, пирӗн ялта фельдшер ҫуккӑ, ҫуралса ӳсмен, навен. Фельдшер, ну, Чашламаран килет. Ну, Чашламаран килет ведь. А килет-ха та, ун ҫӳресси ведь-ха. Постоянно хамӑрӑн кирлӗ. А друг каҫпа кирлӗ пулать, друг мӗнте пулса. Вот тӗл пулса калаҫнӑ май, эсир халь калӑр ялти ҫыннисене, ҫамрӑксене 500 000 патшалӑхран параҫҫӗ подарок, чтобы ҫак фельдшерсам, медработниксам килсе яла ӗҫлеччӗр тесе. Хулара ӑна памаҫҫӗ вӑл укҫа-тенкӗне. Газ пур, асфальт пур, ӗҫ пӗтӗмпе удобство пур. Республика Пуҫлӑхӗ халӑхӑн сӗнӗвӗсене шута илсе тимлӗ ӗҫлесси вырӑнти ертӳлӗхӗн тӗп тивӗҫӗ пулнине асӑнчӗ. Мӗнпур ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра татса пама хушса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев, Александр Петров, Игорь Зверев. Чӑваш Енре пӗтӗмпе 740 сад лаптӑкӗ. Вӑл шутра усӑ курмасӑр ҫӗр йышӑнса тӑраканнисем те пур. 2020-мӗш ҫултан юрӑхсӑра тухнӑ садсене хута ярас тесен 7500 тенкӗ тӳлесе лицензи илмелле пулӗ. Асӑннӑ сад пахчана тивӗҫтерсе тӑнӑ 495 шыв уҫлакан пашне пур. Вӗсене те хӑшне юсаса ҫӗнетмелле, хӑшне пачах пӑрахӑҫламалла пулӗ, пӗлтерет ҫут ҫанталӑк министрӗ Александр Коршунов. Правительство ларӑвӗнче хускатнӑ ытти ыйту пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Хальхинче министрсен тимлӗхӗнче 19 ыйту пулчӗ. Кивелсе кайнӑ саккунсене паянхи кун таппипе шайлаштарасси те, малашлӑха улӑштарасси те пуҫ ватма сӑлтав парать. Вӗрентӳ министрӗ Александр Иванов WorldSkills наци чемпионатӗнче ҫӗнтерекенсене, вӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ вӗрентекенсене хавхалантармалли йӗркене ҫӑмӑллатма ыйтать. Унсӑрӑн пӗрремӗш вырӑн йышӑнакансене 50, иккӗмӗш тухнисен 40, виҫҫӗмӗш пулнисен 30 пин пама хӗнтерех пулӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов Шупашкарти, Улатӑрти ача ҫурчӗсем пӗрлештермелле тесе шутлать. Ку тӑлӑха юлнӑ ачасене тӗп хулари сыватмӑшсене ҫӳреме май парӗ. Вӗсене тимлекен 199 ҫын ӗҫ вырӑнне ҫухатмасть. Ӗҫ министрӗ Сергей Дмитриев ҫулталӑкне 4 хут пӑхса тухакан пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫен калӑпӑшӗ пирки каларӗ. Иккӗмӗш кварталта вӑл малтанхи 3 уйӑхрипе танлаштарсан 4% яхӑн ӳссе 8741 тенке ҫитнӗ. Пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарас пулсассӑн 65 тенкӗ сахалрах. Ӗҫме-ҫиме хакӗ вара вӑтамран 140 тенкӗ хакланнӑ. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен Атӑлҫири 14 тӑрӑхран 12-мӗш вырӑнта тӑрать. Асӑрхануллӑ пулӑр. Йӗпреҫ районӗнче урнӑ чирпе аптӑракан тилӗ тупнӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари служби пӗлтерет. Ветстанцин специалисчӗсем Климово ялне кайса тилӗ виллине республикӑрин ветеринарный лабораторине ӑсатнӑ. Результачӗсемпе тилӗ бешенство или урӑхла каласан урнӑ чирпе чирлени пирки палӑртнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе Климово ялӗнче карантин уҫнӑ. Чире пӗтерес тесе ветеринарный службин хушӑвӗпе план йышӑннӑ. Професси сумлӑ, ӗҫӗ хисеплӗ. Ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче строительсем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ун умӗн асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансене патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Ҫӗршер пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр, вуншар ытла социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объект ҫулсерен хута каять. Пӗтӗмпе республикӑри строительство тытӑмӗнче 23 пин ҫын тӑрӑшать. Алексей Ефремов 15 ҫул ытла кирпӗч хурать. Ҫурт-йӗр ӗҫне килӗштернӗренпех строительство тытӑмне ӗҫлеме кайнӑ. Ӑна Чӑваш Республикин строительство министерствин Хисеп хучӗпе чысларӗҫ. Тӗрлӗрен ӗҫсене ӗҫлесе курнӑ, сварщик ӗҫне те тытса пӑхнӑ, арматурӑпа та ӗҫленӗ ӗнтӗ. Юлашкинчен эп каменщик профессине суйласа илнӗ хам валли. Каменщик професси мана ытларах килӗшет. Каменщик ӗҫӗ вӑл ҫӑмӑл мар, конечно. Унта ҫумӑрта та, юр айӗнче те, хӗвеллӗ, шӑрӑхра та йывӑр. Тӗрлӗрен пулать. Мана Шупашкар мӗнле илемленсе пыни, Чӑваш Енӗнче тӗрлӗрен хуласенче те кил-ҫуртсем хӑпарса пыни питӗ килӗшет. Эпир хамӑр пӗчӗк вклад туни ҫав пулӑшать пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та тӑрмашатпӑр ҫак отрасльтене. Професси уявӗнче строительсем кӑҫалхи ҫур ҫулти ӗҫсене те пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑра 200 пин ытла тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен унӑн калӑпӑшне 3 хут ӳстерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Валерий Резюков. Пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитермеллех. Ҫак сӑмахсене тӗпе хурса пурӑнать Шупашкарти Львовсен ҫемйи. Ҫак кунсенче вӗсем пысӑк йышпа Пӗтӗм Раҫҫейри ҫулталӑк ҫемйи конкурсра Нумай ачаллӑ ҫемье номинацире ҫӗнтернӗ. 11-ти. Яша ҫуллахи канӑва килте хаваслӑ ирттерет. Кашни кун тенӗ пекех сӗтел ҫи теннисӗ вылять. Ҫак вӑййа Александр Львов тӗпренчӗкӗсене ачасене хӳтӗлемелли кун ячӗпе парнеленӗ. Юратнӑ киленӗҫ кунта пӗрре мар. Вӑхӑта савӑнӑҫлӑ ирттерме кил картинче ҫӳллӗше сикмелли аттракцион та пур. 14-ри Миша ун ҫинчен кайма та пӗлмест тейӗн. Каччӑсенчен ытларах вара ҫемьере хӗрсем, тӑваттӑн вӗсем. Асли Юля 22-ре. Вӑл тӑватӑ ҫула ҫитсен ун валли йӑмӑк кирлӗ тесе шухӑш ҫуралнӑ. Ҫапла Львовсемпе пӗрле Аня пурӑнма пуҫланӑ. Халь вӑл экономика факультетӗнче вӗренет. Пушӑ вӑхӑтра гитара калама юратать. Музыка хатӗрне ӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе парнеленӗ. Хӑех выляма вӗреннӗ. Я уйду, когда шум сменит тяжесть тишины. Ты молчишь, я молчу, нам не о чем говорить. И пускай сотни раз обещал со мною быть до конца. Аньӑпа Юльӑн пултарулӑх кӗтесӗ пур. Парнесемпе кубоксене шутласа пӗтерме те ҫук. Пурне те юрӑ конкурсӗсенче хутшӑнса тивӗҫнӗ вӗсем. Татьяна Львова амӑшӗ мӗн пӗчӗкрен пысӑк ҫемье пирки ӗмӗтленнӗ. Тӑватӑ ачапа та ҫырлахман мӑшӑр. Урал тӑрӑхӗнчен Дашӑпа Маша йӗкӗрешсене усрава илнӗ. Халӗ вара вӗсене пӑхса тӑранаймаҫҫӗ. Наверное, тяжело это с одним ребенком. Пӗр ача пӑхса ӳстерме йывӑр пуль тесе шутлатпӑр. Пӗтӗм вӑхӑта ӑна-кӑна паратӑн. Иккӗн пулсан пӗр-пӗринпе хутшӑнма пултараҫҫӗ, нумай ача пулсан вара йӑлтах хӑйсем тӑваҫҫӗ. Уроки учат они все вместе. Пӗрле шкултан килеҫҫӗ, пӗрле вӗренеҫҫӗ, апатланаҫҫӗ, выляҫҫӗ. Нимле шӑв-шав та ҫук, кашни пӗлет хӑйӗн ӗҫне, тивӗҫне. Кашни уява, савӑнӑҫа е ӗҫ ӑнманнине Львовсем пӗрле пайлаҫҫӗ. Ҫемье хуйхи-суйхине урама кӑлармаҫҫӗ. Пур ыйтӑва та килте сӳтсе явса татма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ пӗр-пӗрне ӑнланса килӗштерсе пурӑннин вӑрттӑнлӑхӗ пуль теҫҫӗ. Пурнӑҫра та мӗн кирли йӑлтах пур вӗсен. Хӑйсем ҫӗкленӗ пысӑк ҫурт чӑн-чӑн кил ӑшши пулса тӑнӑ. Ҫулталӑк ҫемйи конкурсра та хапӑл тусах хутшӑннӑ вӗсем. Ҫӗршыври 74 нумай ачаллӑ ҫемье шутӗнче чи лайӑххи пулса тӑнӑ. Львовсене кӗркунне Мускавра чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Борис Андреев. Раҫҫей кинокунӗ умӗн ҫӗршывра кино каҫ ирттересси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал вӑл ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пулать. Унта пирӗн республика та хутшӑнать. Чӑваш Енре кино каҫӗ кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртет. Кино каҫӗнче республикӑра 100 лапам ӗҫлемелле. Фильмсем кӑтартнисӗр пуҫне кинотеатрсенче, вулавӑшсенче, музейсенче тата культура ҫурчӗсенче мастер-классем, экскурсисем, актерсемпе тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Еплерех фильмсем кӑтартассине вара онлайн-сасӑлав мелӗпе суйласа илнӗ. Хальхинче Ким Дружининӑн «Танксем», Дмитрий Тюринӑн «Чикӗ», Дмитрий Дьяченкӑн «Юлашки пӑхаттир» кинолентисене ҫавӑрттарӗҫ. Куракансем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче мӗн пулса иртнине «Танксем» фильмра пӗлме пултарӗҫ. Фашистла Германи ҫур Европӑна парӑнтарса Совет Союзӗ еннелле пынӑ вӑхӑтра Михаил Кошкин ӑста инженер Т-34 танкӑн прототипне пухать. Ҫӗнӗ техникӑна ӗҫре тӗрӗслес тата Сталинпа куҫа-куҫӑн курса калаҫас тӗллевпе ҫар хатӗрне шухӑшласа кӑларакансем Мускав еннелле ҫул тытаҫҫӗ. Анчах та вӗсене нимӗҫ ҫарӗ пӳлет. Чикӗ фильмра ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен усламҫӑна сӑнарланӑ. Паянхи пурнӑҫра укҫа, влаҫ, ирӗклӗх ӑшне путнӑ Михаил ӑнланмалла мар йӗркепе 41-мӗш ҫула лекет. Ленинград хулишӗн ҫапӑҫакан вуншар пин совет салтакӗ пуҫ хунине курнӑскер, усламҫӑ хӑйӗн пурнӑҫне тӗпрен улӑштарать. Юлашки пӑхаттир ачасене те килӗшмелле. Шӑнман пӑр ҫине ним мар лартса яма пултаракан Иван кӑмӑлсӑр клиентран тарса юмах тӗнчине лекет. Илья Муромец ывӑлӗ пек йышӑннӑскерӗн усал вӑйсемпе кӗрешме тивет. Кино каҫӗнче ҫак фильмсене тӳлевсӗр кӑтартӗҫ. Сӑмах май, вӗсене кинозалсенче кӑна мар, уҫӑ лапамсенче те пӑхма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫак кунсенче Шупашкарти Полигон культура центрӗн галерейинче финн культурин кунӗсем иртеҫҫӗ. Фестиваль «Муми-тролль» куравпа уҫӑлчӗ. Унта паллӑ хайлав сӑнарӗсемпе 20-е яхӑн комикс тӑратнӑ. Вӗсемпе пирӗн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Финлянди культурин кунӗсем аслисене те, ачасене те илӗртеҫҫӗ. Туве Янсен комиксӗсемпе йӗркеленӗ курав патӗнчен яш-кӗрӗм татӑлмасть. Муми-тролльсене пӗрремӗш хут 1957 ҫулта ӳкернӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ӑна 40 ҫӗршывра 120 хаҫатра пичетленӗ. Кунсерен 20 миллион ҫын вуланӑ комикс енне пӗчӗкскерсем те туртӑнаҫҫӗ. Ольга Макарова хӑйӗн ывӑлне картинкӑсемпе сӑнлакан калавпа интересленсех паллаштарать. Я знаю про мумитроли, про их порядок. Муми-тролльсем пирки пӗлетӗп. Ку ҫемьере хӑйсен йӗркисем. Вӗсен амӑшӗ те пур. Муми анне яланах тӗрӗслӗхшӗн. Вӑл пур амӑшӗшӗн те тӗслӗх вырӑнне. Финн режиссерӗсен кӗске фильмӗсемпе куракансем ҫак ҫӗршывпа паллашма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсене канӑҫлантаракан ыйтусене Финлянди посольствинче культура енӗпе ӗҫлекен Хенрика Ахтиайнен уҫӑмлатма пултарать. Финляндия наиболее известна тем, что... Финлянди вӑрман нумай пулнипе кӳлӗсемпе палӑрать. Ҫут ҫанталӑк пирӗн пурнӑҫра нумай. Эпӗ халь Мускавра ытларах пулатӑп. Чӑваш Ене килсен вара хама килти пекех туйрӑм. Финла-чӑвашла словарьпе паллашасси, финн чӗлхипе уҫӑ урок ирттересси, ку ҫӗршыври дизайн пирки калаҫасси, ачасене муми-тролль тума вӗрентесси темӗн те кӗртнӗ программӑна. Ют ҫӗршыв культурипе эрне вӗҫленичченех паллашма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Финсен фестивалӗ еплерех иртнине хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑнах эфира тухакан тӗплӗ калаҫура каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗн студи хӑни Чӑваш патшалӑх культура институчӗн вӗрентекенӗ фестивале йӗркелекенсенчен пӗри Эдуард Фомин пулӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.